Kardom, jirpo lapen jirpi atum, mate kadokave aphanta, neli he labangso pini avideo labangke Kheroni ahithi alongsi neli paklang ponpo, neli pu arvi ar-e abang lelo, neli pu kengde si dampo, athe menthu nam damji si neli dambomlo. Adalang masi arleng abang ajum heklo, men Kheroni ahithi along menthu jor abang, arleng atum banghini do jirpo atum lasi neli nangpaklangpo. Alangli Teron Sangho labangke neli daksi menthu ponponlo, alangli schooling ahut pen sitame nelitum classmate lo. Alangli schooling ahut pata business ahin abang alangli klem aphan ning hang-o, lasi lahai abeha keklem lake jirding olo, alang class 9, class 10 ahut si lahai abeha keklem abangke alangli kecheng. Lasi alangli along abangke knowledge abang dopiklo. Lasi ilitum alangli along sitame charli noi mai kenangsot pusi neli matha. Nanglitum sitame nangtum arong ahithi along do pulote lason klem noi tha, labangke selling vekji, lapen alangli along sitame selling pikpik. Lasi ilitum alangli along sitame charli noi mai kenangsot pusi neli matha. Lapen puthot neli along aprek amenthu along damthu lonang. Poko semen thu ong tangli. Dor hako. Photo hai lang. Son ong, pono, pono. Oh, thalang ho. Photo to lalo. Nah, ko. Wah, yo. Wah, apa pakai pono? Jirendeng kan dundun ma, nangli? Jirendeng dah, he? Jirendeng pen ada Kheroni. Jirendeng selling ma?